escucha? Ahora sí, ¿no? Bien. Bueno, pues muy buenas noches a todos los que estáis aquí. Bienvenidos a este festival de coro, toda una tradición Isla Cristina. Se lleva haciendo hace muchísimo tiempo. Y una noche más Isla Cristina tenía que hacer gala de todas las canciones que se cantan en Navidad y del espíritu navideño. Estamos viendo cómo el teatro está adornado, nos estamos metiendo ya en el papel. ¿Estáis preparados para pasar una noche llena de Navidad? ¿Sí o no? Sí, ¿verdad? Uy, cuántos niños pequeños veo por aquí, ¿no? Muy bien, muy bien. Bueno, antes de nada, de forma personal quería agradecer a mi peluquera improvisada de hoy que me ha hecho las planchas, que está por ahí adentro, Noelia Márquez. Pido un aplauso fuerte para ella, por favor. Gracias. Bueno, y sin más, vamos a pasar con el primer coro de campanilleros de la Peña Flamenca La Higuerita. Nos van a interpretar tres temas, entre ellos Una noche hermosa, María lleva una rosa y Los gitanos y los pastores. Quiero veros aplaudir y disfrutar de la Navidad, ¿de acuerdo? Así que un fuerte aplauso y pasamos con el primer coro. Buenas noches. Una noche hermosa donde la estrella luce aún, sí, corosa.
¿Me escucha ya? Sí, ahora. Bueno, y antes de que terminéis de cantar, al presidente de la Peña Flamenca. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Bueno, la Delegación de Cultura del Ayuntamiento de Isla Cristina quiere ofrecer estas plaquitas en agradecimiento que participéis en este festival de coros navideños. Y además es una plaquita que hace el Taller Municipal de Manualidades y Cerámicas de Victoria Alonso. Así que muchísimas gracias por estar aquí y vamos a disfrutar del último tema de la noche. Muchas gracias. Gracias a ustedes. La Peña es el Ayuntamiento. Y nosotros siempre estaremos con el Ayuntamiento a disposición en todos los actos que ella organice y nos llame. Gracias a ustedes. Gracias a ti. Muchísimas gracias. No podía faltar un poquito de baile, ¿no? ¿Sí o no? Eso es. Bueno, pues ahora nos van a deleitar con estos bailes flamencos el Grupo Municipal de Baile Flamenco de Inés Romero. Así que las palmas arriba y aplaudir muy, muy fuerte. La Virgen está lavando y tendiendo en el romero. Esta noche
pasión. Y yo me voy allá a Alemania, guitarra mía, pa' divertirme, y pa' divertirme, que pa' divertirme. Y yo me voy a tomar un veneno. Y yo me voy a tomar un veneno, guitarra mía, para morirme. Inés Romero, por favor, un fuerte aplauso. Esta plaquita del ayuntamiento, ¿vale? Bueno, Inés, antes de ir, no te he visto muy animada entre bambalinas, te he visto taconeando y animando, un bailecito, ¿no? Venga, vámonos, a ver. La Virgen está lavando y tendiendo en el romero. Y tendiendo en el romero. Nochebuena y mañana es Navidad, y mañana es Navidad. Dame la boca, María, que me voy a emborrachar. En el portal de Belén hay estrellas, sol y luna. Hay estrellas, sol y luna. Se está peinando y entre cortina y cortina. Entre cortina y cortina, la Virgen se está peinando entre cortina y cortina. La Virgen se está peinando entre cortina y cortina. Entre cortina y cortina, los cabellos son de oro y el peine de plata fina. Los cabellos son de oro y el peine de plata fina. Noche, noche buena, y mañana es Navidad, y mañana es Navidad. Dame la bota, María, que me voy a emborrachar.
allí, ay, mi amor se ha graciado. Allí, allí, ay, mi amor el cordero. Allí, allí, ay, cantaremos la gloria. Allí, allí, ay, allí, allí, ay, pastorcito del cielo. La Virgen está lavando sus blancas piedras en el río y los ángeles le cantan al niño recién nacido. Ay, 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 mi amor se ha graciado. Ay, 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 mi amor el cordero. Ay, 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 cantaremos la gloria. Ay, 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 pastorcito del cielo. En el portal de Belén hay estrellas sobre estas niñas, qué bonito, qué bien habéis bailado, un fuerte aplauso, ¿no? Eso es. Bueno, poneros todas de pie, ¿queréis poner todas de pie? Bueno, Rocío Columeno se encuentra muy bien, esta fecha es normal que esté resfriadita, pero bueno, para ella viene su compañera Estefanía, un fuerte aplauso para ella. ¿Qué tal? ¿Me pasáis a mis compañeros, por favor? Una plaquita, ¿me la pasáis? Bueno, Estefanía, supongo que será todo un honor tantas niñas, tanto flamenco aquí, tan pequeñito, ¿verdad? Es un poco duro, pero muy gratificante. Cuando las ve así... ¿Merece la pena? Bastante. Bueno, la Delegación de Cultura quiere hacer entrega por la participación en este festival. Muchísimas gracias. Gracias a ustedes. Bueno, Estefanía, ¿tú también te vas a marchar marcándote algo? ¿Un bailecito? Pero marquen ellas. Venga, ellas, vámonos, a ver... Uy, la gente, de aquí no se mueve nadie si no hemos acabado todavía. ¿Dónde vais? ¿Dónde vais vosotros? A ver, todo el mundo sentado ya.
La gente senta, a ver. Claro, si ahora viene además otro coro de campanilleros y además de gente joven. ¿Eh? Claro que sí, esa gente joven aquí. ¿Y el espíritu desde la Navidad dónde queda? Bueno, pues ahora viene un grupito muy joven que se acaba de fundar. Además tienen su historia porque ellos se conocen, son amigos de siempre, están en el Rocío, en una calle y deciden formar este coro, Los Tomilleros. Así que espero que disfrutéis de estas tres canciones que nos van a cantar este nuevo coro de campanilleros de aquí de Isla Cristina. Con todos nosotros, Los Tomilleros. Un fuerte aplauso. Con la mitad de bebé, todo el mundo te ayudaría. Que va a
escucha ahora. Bueno, quería aprovechar a que son jóvenes todos, ¿a que sí? ¿A que os está gustando? Claro que sí. Bueno, pues el primero que veo por aquí, la Delegación de Cultura, por participar en este festival de coro. Muchas gracias. Este coro de amigos, somos el coro de campanillero, ahora de campanillero, antes de rocillero, ahora campanillero, de los tomilleros. Venimos de la Peña Pasacalle, que la verdad que la peña se ha portado muy bien con nosotros, nos ha dejado el local, y para ensayar y para hacer nosotros allí nuestras cosas. Y también se lo queremos agradecer aquí públicamente. Y nada, hemos hecho este coro para pasarlo bien en esta fiesta. Que la gente joven se anime también a participar en esta fiesta. Que el bien que nos hace falta y animarnos. Y que nada, deciros que paséis felices fiestas, felices navidades, próspero año nuevo, que este año venga mejor. Y que nada, espero que os haya gustado y ahora terminamos con el próximo villancico. Muchas gracias a todos.